Bueno, muchachos, yo te voy a sacar contenido. Dile que venga. Pues ya le dije, güey. Ay, yo va. ¿Qué otro vlog? Tengo que sacar todo el jugo. Esta amistad. No, dile que aquí estamos comprando. Estamos comprando, que venga. Que venga. Quiero salir. Seguimos. Hay que ver. Llegamos aquí. Aquí se va a hacer todo el show de la elotiza. Estamos en el río Arroyo. No sé cómo se defina ante la Real Sociedad de la Academia de la Lengua. La comunidad. A ver, hagan decoración. Yo voy aventando piedras ahí al lado. Cuidado. Te encargo mi dedo, güey. En la tribu de los changos ¿La vas a hacer más marsupiales, Pues sí, no, para que se vea este. la comunidad Ah, ya, sí. porque recolecta tengo pinche piedras para armar fogatas. Toma el carbón. Where the fuck is in the machete? Tienen un idioma bilingüe, manejan español e inglés, mientras que las huevoncitas simias están ahí comiendo de su fruto. Machete, güey. Bajo del asiento. Ahí voy. El animal güere es un animal con cachetes grandes y exuberantes, un culo grande y poderoso. En las otras tribus existen también los marsupiales como Rafa. Ay, yo quería ver qué me estabas grabando. Usan lentes, no más. ¿Qué ángulos, güere? Fíjate. Jóvenes sin celular disfrutan la vida. Bueno, ya ni me contesté. Pero estoy para vender fogatas, la neta. Yo me considero. Perro. Yo me considero perro. Experiencia del día de hoy. Ya tenemos hambre, ya queremos elotes. 10 de 10, plebi. 10 de 10. Experiencia del día de hoy. Muy reconfortante. Se reconectó con la naturaleza, bebé. Andamos haciendo elote, ya se hizo de noche y ya me lo están. ¿Y tú cómo te sientes, dices? Yo me siento muy reconfortado por toda esta Pero estás experiencia. conectando con la naturaleza. Estoy reconectando con mis orígenes. El culpable de que estemos grabando todo. El blogger. Tenemos miedo, la verdad, de que aparezcan cosas que no queremos decir porque graba. Yo avistamos a cancelar. Ay, es la canción. Vamos a acabar en la pinche película. hoguera. Y la niña te estaba diciendo algo, ¿no crees? No, yo ni siquiera vi que me estaba diciendo algo. Pensé que por eso se rieron. Yo creo que era como Fabián, güey. ¿Por qué le pones el dedo? De la prepa. Estoy calculando el calor. ¿En serio? Wow, gente. ¿Cuál va? Ay, no Nueva sé, cosa, para- vuélvelo a hacer, güey, para que la gente vea. Le chupas el dedo meñique y lo acercas un poco. ¿Para qué? Calcular el calor del fuego. Calcular el calor del fuego. ¿Cuántos? ¿Estos alienígenas? Nos estamos atascando un elote. Ya está viejito.